Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев федераци монополипе кӗрешекен хӗсмет ертӳҫин ҫумӗпе Данил Фисюковпа ӗҫлӗ тӗлпулу ирттерчӗ. Вӗсем пӗлтӗр Раҫҫей Президенчӗ хушӑвӗпе ҫирӗплетнӗ суту-илӳ ҫаврӑнӑшне хутшӑнакансен пӗр-пӗринпе ӑмӑртмалли йӗркесем пирки калакан наци планне сӳтсе яврӗҫ. Федераци монополипе кӗрешекен службин ертӳҫин ҫумӗ Чӑваш Республикинче конкуренци пысӑк пулнине палӑртрӗ. Ытти регионсемпе танлаштарсан республика малта пыракансенчен пӗри. Малашне те тивӗҫлӗ ӗҫлессе шанатӑп терӗ Чӑваш Ене килнӗ хӑна. Ӗҫлӗ тӗлпулӑва пухӑннисем ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх, вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсенче ӗҫлекенсен пӗлӳ шайне ӳстересси пирки калаҫрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев регионти влаҫ органӗсенче тӑрӑшакансем пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑнса тухӑҫлӑ ӗҫлесе пыма яланах хатӗр пулнине каларӗ.